Kachikathāna thangmeiakha hi theishingkhuiranu, theithangkhama china hi theiranu, chiya Prohowui shongfa khamashungana, chili mashunwui mina zatra, kha chonkhamakānbing chi phei ngaphoka. Hosea kapi kasang 14 tuicha 9. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui ethnic tribes maramli khangui zanghaowa da North Eastern Council wui 2047 Vision Draft withdraw sāhaira. Poppyli mavāsangpaimara kaji Wung Tangkhul Region na saklāk kahai chizi khami shokhaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. North Eastern Council, NEC wui 2047 Vision Draft li Manipurwui maramli makhamashung zanghaowa da withdraw sāhaira. Draft chili North East pamwui tribal communities maramli Manipurwuili makhamashung zanghaowa da Manipur Chief Minister N Biren Singh na Union Minister for Communication and Development of North Eastern Region, JM Scindia kala concerned officials bingli hānglaga mashungkapai mashungkhui khavai pohaira ji. North East Region wui ethnic tribes bing migrate kasā maram Chapter 3, Art, Culture and Natural Heritage wui azingli Kukis Chin kaji term chi from the Chin State of Manipur da mamashungla describe sāhaowa da hānga. Chief Minister N Biren Singh mashana maram hiwui vang Union Minister for Communication and Development of North Eastern Region, JM Scindia li hāng kala mashungkhui khavai Chief Secretary Vineet Joshi li chizi khami mihaira ji. Planning Advisor Som Kamei na achahon tarik 17 thang Chief Secretaries li statement khamili NEC Vision Plan 2047 wui zero or first draft chi withdraw sāhaira da chānpao mishoka. Wung Tangkhul Region pamli poppy lui mavāsangpaimara da GPRN WTR na saklāk kahai hāngkhamatin shokhaira. Wung Tangkhul Region li poppy lui vākasang or lingkasang mamayāmana kaji hāngda chizi khami chi village authorities bingnala saklāk eina shurphalungra kaji hāngsanga. Chizi khami chili matung makānda leikasā kathei tharan village authorities na WTR li mashoila chānpao milu kaji hānghaira. Chizi khami chi achahon tarik 12 thang GPRN WTR CAO wui office eina secretary na shoi sāda mishoka. Poppy lingsangli kakham hili makashurbingli phatop kazang eina ngasoda ritlāk kahai fine kongsakra. Wung Tangkhul Region staff wui yangkasang azingli concern mila shimkhur khalattana poppy lui chi sāshimānra kala order chi implement kasāli expense katā chi khayona china phungra jihaira. Phungchamwo Wungnaongam Horamna Tuireising Horamli acting headman wungpammi kasangwui ngarān angayei Phungchamli khuikāhaira. Aya eina haophokta Tuireising Horamna Phungcham, Paorei kala Varangaraiwui acting headman ngapham khuihaira. Angarān angayei chili shangwui pipa kala Phungcham, Paorei, Varangaraiwui chairman kala richumnaobing zangda maholāk eina khuikāmihaira. Wungnaongam Horamna otpammi kasang kala sokhami khuikāmida atam makakla Tuireising Horamli acting headman sākhavai yarui ashangvali ngavaosangngaira. Richumnaobingna katom khami manga eina awunga otpam kasāngkha phungrāhaira kaji Wungnaongam Horamna hāngda, ali katommi kahai chithāda Tuireising Horamlila yaruina ngaraikacha katom khami chi leimiching khavai ngakaohaira. Tripura shong state ngateishok khavai poda khalei IPFT na New Delhi li protest sākhavai ngarānhaira. Ruling BJP wui ally Indigenous People's Front of Tripura, IPFT wui na ajawui tarik 23 thang Jantar Mantar New Delhi li protest sāra da ngavāhaira. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC upgrade sāmida Tipraland kaho tribal naobingwui vang separate state semmi khavai poda lei. Tripura ngalei 10,491 square kilometer wui 2/3 khangasā TTAADC hili mi 1.2 million shikha pamda chiwui ngachaili 84% na tribals na. IPFT na protest sā kachithei eina ngasoda Prime Minister Narendra Modi kala Home Minister Amit Shah li memorandum misangra. Articles 2 eina 3 wui azingli statehood kapo maram kapisangluishitra jida lei. IPFT General Secretary Swapan Debbarma na kahāng, athumna Tipraland wui vang nganingkhami zingkum 15 kahaira. Demand chili katomda Tripura kala National Capital li protest sārāshung kahaina da Debbarma na hānga. Indigenous tribals wui vang Tipraland semkhavai kaji ningrin eina IPFT hi 1990s apeilam kasemna. NMC guidelines wui azingli Family Adoption Program makaya kasāda Shija Academy of Health Science, SAHS na Social Development Association li ngashiklaga mega health camp rungmihaira. Camp chi Awang Potsangbam Khullen li aya Department of Community Medicine, SAHS wui faculty members kala resident bingna thānda medical specialties ngatateidali yangsangmiya. Camp rungkhami chili SAHS 2022 to 23 second batch wui katamnao 150na mathālāk eina sharuk khuiya. Mi 300 kada medical check-up sākakhui kala doctor li ngasankakhui samphanga ji. Camp china yaruili kankhana healthcare service mida health awareness eina diagnosis thakta kasāwui kankhana theithangmei ngasak khavai ningrin eina rungkhamina da hānga. Manipur High Court of Manipur wui Advocate Ningombam Bhupenda Meitei li AICC wui Law, Human Rights kala RTI Department wui Executive Panel li kapangsang ngaira. Executive Panel li kapangkasang chānpao KC Venugopal, AICC General Secretary Organization na mikashok athishurda Department reconstitutions wui vang kapangkasang chi Congress President na achāhon tarik 17 thang mayāmihaira. Dr. Abhishek Manu Singhvi na department chiwui chairman sāra, Salman Khurshid, Vivek Tankha kala KTS Tulsi athumla senior panel li zanga ji. Ningombam Bhupenda Meitei la AICC member sāda Manipur Pradesh Congress Committee wui senior spokesperson sāda rāya. Kashirikau constituency wui former MLA wui shimli grenade attack sāda yaruina makhamayā phungshok haira. Otshot chi Imphal East District Thambalkhong Sabal Leikai li kupthang ngayā pung 10 minute 9 shikhali kashokna. Garili katong zakmai makatheibingna former MLA Nahakpam Indrajit wui shimli bomb hersangmilaga yamthui kahaina ji. Bomb chi shimwui gate pamli ngawokta mi masāzimana. Police, bomb disposal expert kala forensic team na ngalāngda vāyangsangmi haowa ji. Otsak chi group khipākhashina claim kasā maleiranga, police na investigation haophok haira. Otshot chili makhamayā ngavaoda Kashirikau Assembly Constituency wui Meira Paibis bingna thānda aya Thambalkhong Sabal Leikai Nungthil Chaibi Club wui community hall li protest pamchitheiya. Yaruili kachishat leidalei. Ukhrul Piggery Farmers Producer Company Limited, UPFPO wui azingli kala incorporate kasāwui certificate chitheikhami angarān angayei khuikara. Angarān angayei chi akhama phei August tarik 9 thang langchin sāda chili phonda press kazip kala general meeting khuikara da hānga. Kazip chi Ukhrul Town Hall li ngathor pung 10 li haophokra. Mokokchungna mi kashok chānpao athishurda angarān angayei chili Minister Khashim Vashumna masowo, Ukhrul DC Zuringla Kengona khayāwo sāda zangra jidalei. UPFPO hi Ministry of Corporate Affairs, MCA li register sākahai organization na. Register member saikorana angarān angayei chili mashoila rāngarummi khavai ngahotdalei, chili kachichāwui shoila khuira. Membership katharwui mingchan kasā akhama tarik 9 eina tangda lupā 500 misanglaga khuimipaira. Membership mingchan kasāli zangki kachi document bing chiya passport photos tharuk, Aadhaar card photocopy, kala bank passbook photocopy. Tarik 9wui thili mingchan kathar kasābingwui fee mataikā haora. Membership fee mihailaga document mamisangrang kachibing, kala document misanghailaga membership fee mamirang kachibing, meeting hili mashoila misangser khavai khangahot sādalei. Mingchan kasā maram ngahānkhangaibingna 9599296815 maningakha 9366141198 la 9383088466 li sāvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurwui ethnic tribes maramli khangui zanghaowa North Eastern Council wui 2047 Vision Draft withdraw sāhaira. Poppy lui mavāsangpaimara kaji Wung Tangkhul Region na saklāk kahai chizi khami shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.